Kuv them pab no, pab tus mab kuas qhov tsua plaub no noj dhau na ces lawv pab thuab ntag npaj no na. Ces yuav mus hais na, seb hais puas laib na. Phooj ywg, tuaj tso pawg lug no na, yeej tsis muaj nqaij noj li na, noj zaub kib ntaug dig xwb na. Ces yog pab thuab ntag npau taws heev na, seb zoo cas na. Yuav kom caij dev caij aub ces npaj no na. Suav tuag tshaib no phem dhau thiab. Seb seb os, zoo cas os. Saib cov phooj ywg, yuav mus hais ib pliag seb zoo cas lawm, npaj siab saib ib pliag na. Rog rau Suav xwb, Suav tuag tshaib no phem dhau na. Seb zoo cas na. Noj zaub mov zoo no xwb na. Tsis muaj daim nqaij ntxuag hauv li na. Yog hlab hluas dab tsi nyob hauv xwb na. Saib lawm, cov phooj ywg, no, no Suav tuaj saib na, seb zoo cas na. Sib hais lawm. Li li no. Puas haum tshwm lawm, kaj me nyuam li mas. Tuaj saib, yuav ua rog tam sim no na. Suav tsis kam pauv ces sawv daws qab tais rau los mus tsev lawm, sawv daws tawm du lug lawm. Tawm du lug lawm. Suav tuag tshaib no phem dhau tawm cov yawg. Tsum caub kom tsis pais thiab, puas pais? Pais pais. Ci ntaib no. Pais tsev, cov phooj ywg, sau nra lawm. Sau nra pais tsev. Sau nra pais tsev. Nqa npis pais xi nyiaj ntawd. Ntsej muag Suav tuag no phem dhau na. Nqa npis na, ob yawg nrad nqa npis dua nrad thiab no na. Nqa npis lawm zaws tuaj mus laij nyiaj ntawd na. Ua tiag tiag li ntawd npaj no na. Tsis yog ua dag. Nrog txiv neej yawg ces hais lo twg lo ntawd na. Ntshai li ntag. Tiag tiag li ntawd. Tso pawg lug li no ntawd na. Laij npis ces pes tsev lawm. Suav tuag tshaib no phem dhau thiab tsis ntshaw nyob li os pab yawg. Phem dhau na. Pes tsev li na. No tus niam ua mov na. Ua cas txhaum Suav tas ces tsis paub ua na, pes tsev na. Tus ntawm no tus niam ua mov na. Pes tsev. Nyob zoo na cov phooj ywg na. Hnub no sawv ntxov kuv rov qab los piav txog ib qho uas teeb meem nag hmo peb mus nrog Suav, yuav nrog Suav sib tua na. Nag hmo ces cov zaub mov peb twb mus hais tag na, ces nim no thawj lub hli kuv mus ua kas mab kuas ntawm pab Suav tuag qhov tsua plaub tod na, ces lawv tsis tau them nyiaj na puag thaum lub 8 hli na. Ces peb twb mus, ces kuv yuav mus nqa nyiaj thiab no na, mus nqa nyiaj, lawv tias lub 9 hli no thiaj laib nyiaj ces kuv thiaj mus nqa nyiaj na. Ces kuv thiaj pais ces nag hmo pab yawg npawg lawv ua Pab neeg Suav tuag tshaib ntawd ua phem rau lawv noj dhau na, xav khoob yus ua hauj lwm xwb, tab sis hais txog zaub mov noj ces muab li zoo nkaus dev thiab npua rau yus noj xwb na, zoo nkaus npua dev li qhauv rau yus noj xwb ces pab yawg npau taws ces pab yawg thiaj mus hais na, mus hais ces pab neeg ntsej muag Suav tuag tshaib ntawd nws tsis paub nws plaub mob, muab pov rau tus ub tus no xwb na. Suav lub neej ces zoo li ntawd na cov phooj ywg sawv daws na, nej saib na. Ib pliag no kuv yuav tso rau nej saib na, saib zoo li cas na. Yog leej twg tuaj Suav tog no ces pab tsa tus ntiv tes pau rau, yog leej twg tuaj peb cov Hmoob tog, xav tias peb yog Hmoob sib hlub no ces saib tag pab nias tiv tam thiab kov like kov share rau na cov phooj ywg sawv daws na. Lub neej nrog Suav nyob ces zoo li ntawd na, nyob tsis tau ntev li ces yeej nrog Suav sib tua xwb na, yog cov siab luv na. Ces Suav thiab coj kuv daim npis ntawd mus hais, yog txhob muaj kuv daim npis ne ces tej zaum lawv cov server tsheb tsis tawm coob thiab los mas. Tab sis Suav rov qab los coj los noog tias yog kuv tuaj mus dab tsi no na. Ces kuv thiaj tias kuv tuaj mus nqa nyiaj no ces kuv thiaj los nqa npis rau Suav saib ces Suav ntsej muag tuag tag li na. Ces Suav tsis ua zoo saib thiab no, Suav xav tias ntshe yog kuv nyuam qhuav mus ua xwb, yog kuv mus ua mas tau muaj plaub tsib hnub xwb os, ces kuv ua tsis tau ces kuv tawm na, nkag qhov tsua tsw nplaum ces kuv tawm na, ces kuv thiaj tuaj mus nqa nyiaj rau lub cuaj hlis no na. Ces muab rau Suav saib ces Suav tsis ua zoo saib ces Suav xav tias ntshe kuv nyuam qhuav mus ua xwb, ua cas nyuam qhuav npaum no hnub siv nqa nyiaj no na. Ces saib ces muaj ob peb tug phooj ywg lawv paub lus Suav ces lawv thiaj li hais rau Suav na tias ua cas tsis muaj qhov muag los ua cas ntsia saum no me no puag thaum lub 8 hli na. No ces peb thiaj li sib ceg na, ces nim no peb npau taws heev na. Ces muaj ib tug phooj ywg nws thiaj li, Suav mas niaj hnub hais mas las qas pis rau peb xwb, tab sis tus phooj ywg npau taws heev ces nim no nws thiaj hais mas las qas pis ces Suav thiaj npau taws na. Npau taws ces peb thiaj yuav sib ntaus na, tab sis thaum ntawd thaij tsis tau nej saib na, npaj nrog Suav sib ntaus xwb ces thaij tsis tau nej saib, thov txim ntau na. Yog hais tias txhob npaj nrog Suav sib ntaus ces yeej thaij laib thaum ntawd na, nqus daj nrho ntag, npau taws kawg nkaus npaj sib ntaus xwb na, tab sis yog hais txog qhov ntaus xwb peb tsis tau ntshai na cov Suav no na. Kab tias yus sab los lawv yeej sab thiab na. Yog lawv ib co txhob los cheem cheem ces ntaus kiag na. Thaum ntawd tsis nco qab thaij li rau nej saib na cov phooj ywg sawv daws na. Thov zam txim ntau na. Coj nej mus saib pab Suav tuag na ces lawv yuav ntaus peb no ces yuav sib ntaus ces cov server tsheb, peb cov phooj ywg 10 tawm leej peb sib koom siab peb thiaj tawm tag los mus na. Leej twg xav tsav tsheb tuaj qhov tsua plaub na. Tab sis qhia rau nej os, pab Suav tuag ntawd phem heev na. Yog tias nej tsis tawv nej txhob tuaj mus na. Tawv mus peb pab nej mam tuaj mus. Ob hnub Suav muab nej luam cuag luam dev, peb tsis tuaj pab nej. Peb pab no pab uas nrog cov dab no sib tua. Peb pab no pab koom siab na, cov phooj ywg sawv daws na. Nqa npis tuaj laij nyiaj pem tsev na. Them nyiaj tam sim no na. Saib, cov phooj ywg los zem kawg, peb la nyiaj pem tsev, cov dab no phem rau nyob tsis taus na. No saib pliaj liab vog los zem kawg nkaus na. Pem tsev na. Pem tsev os. Cov nyiaj los tuav. Them nyiaj no. Lav nyiaj no lawm. Cov nyuam tsheb khawb me kuj muaj lawm. Tam mas pab txiv tub sau nra tiag tiag lawm. Sau nra sau khoom pawg lug no na. Hais du lug peb hoob no na. Sau khoom no na. Sau khoom sau nra, vaj tsev lawm du lug li na phooj ywg. Sau nra, tus hnab pawg lug no ntag. Nra no mus du lug li, tshuav lawv peb leeg xwb. Lub twg a, yog tseem hais thaj tau los ne. Sau nra ntag lawm. Pais. Nyob li. Ua ntuj thiaj tsis pom khav na, thov txim na phooj ywg, tsaus ntuj na.